got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that day. Bitches on my line, and you know. Te, pakita daw yung star. Te, biya sa mga star rin. Star. Ang star, pakita yung star. Ang Star. star lang. Star or ano? Hindi ka kita. Asa yung star? Wala ka kita sa star. Ala, di ka kita. Di, sa star draw. Asa yung star, ha? Ala, ayaw lang lang. Hindi ka kita sa star. Di man yung paano, hindi kita